Gimana orang kayak gini? Nih, seperti pepatah mengatakan. Oyong nih, nak dadi ngoyong, ngordo ngoyong, ya cara siap jangeran ke kini. Seperti pepatah mengatakan. Ah, benar. Tak kenal maka tak sayang. Sayu ati. Yang jadi memperkenalkan diri dulu. Biar ida dane uning sira sane cingak ada di depan begini. Ya cara dagang ubat di Beringkit. Iya, mangdane uning semeton driki sareng sami. Siapa tahu? Hah? Nanti kecunduk ring margi kan tawang yang sebenarnya kayak ane ngigel pasti payuk bangkah nih. Oh, sayu ati mangdane uning semeton driki sareng sami. Memperkenalkan diri. Perkenalkan. Heeh. Yang biasa dipanggil Gek Rempong. Oh, Gek Rempong. Itu nama panggilan. Oh, nama panggilan. Nama panggilan, nama sosial media, nama panggung Gek Rempong. Oh, di sosial media tuh masih ada nih. Ah. Kalau nama panjang punya? Nama panjang punya, Bu. Apa ngalung, nyanannya nawang. Kebetulan tiang niki adalah kelahiran blasteran. Nawang. Apa orang gitu? Percampuran. Es. Sing? Hah? Mana es campur kan campur? Percampuran. Jadi mamanya aku itu nak Jawa. Ah. Be, aji nak Bali. Ngantenlah mereka. Dadine? Oh, ayo, ayo. Lahirlah aku. Oh, mi, mi. Ya. Mix. Ada, Bang. Mama anak Jawa. Oh, mama. Be ngalih nasi selo, mama. Bebe, gitu, joget. Sing tadi di Jawa orang meme. Adi kata dia. Jorok. Oh, nah, mama, mama. Gua ngerti, gua ngerti. Ya kan, bener kan? Oh, dek, dek, itu, Bang, nomor satu. Coba di Jawa nying orang meme, oh. Misalnya yang mudik ke Jawa nih atau mamanya pulang, terus yang manggil mamanya tuh meme, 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 wih, langsung sabar aja dadong aku di Jawa, no. Dadong, lu lah dadong. Sing. Dadongnya nya aku ini. Oh, artinya mama nak Jawa. Aji nak Bali. Oh, Aji berarti. Nama Puri Keramitan. Uni. Puri Agung Keramitan, nama? Uni dia. Puri Anyar Keramitan, nama? Uni, uni dia. Deka Puri. Toba Puri. Kan kene, kan Puri Keramitan. Nawang. Uning. Puri Agung Keramitan. Puri Agung Keramitan. Malin Puri pekan itu. Anyar. Ah, malin pekan deka Puri Anyar. Nawang nih. Uning. Puri api? Toba Puri. Puri Anyar. Nawang. Uning. Puri api? Puri Agung. Oh, Puri Agung uning. Puri api nika? Toba Puri. Aji ya? Oh, Aji yang lahir di Puri kita maksudnya? Hah? Kebetulan si Aji yang lahirnya di Puri Raja. Saya ada lembah tuh sih, nah. Karena nak di Puri Keramitan, ada kene, saya gitu, artinya itu kan rumah sakit, nah, don. Oh, blasteran artinya. Ah, ah. Ah, Aji Puri. Ah, Aji nak Bali. Nak Bali. Mama nak Jawa. Nak Jawa. Nganten. Lahirlah aku. Berarti kan mama darah Jawa, Aji darah Bali, jadi aku Oh. Darah kotor.